Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. The Liberation Rohingya TV torfóttu añára Nurul Amin báiye 10 minit thaim diyé, 10 minit aní. Te añí kessú hotá hoiyum buli ar báiye. Acá gorí, ehón añí waz hoito uthí de no. Hás gorí ar añár Rohingya báiye Arkanor mazé asó, IDP kemot asó, Bangladecor refuji kemor mazé asó, ze duggún decor mazé asó, añára Rohingya báiye beggúnore añár torfóttu salam, assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu. Tó hotá óilde báiye, Nurul Amin báiye fottí din de hotá hoór. Nurul Amin báiye ki hoór de? Nurul Amin báiyor hotár tuáñra onará ki discussion goijjó? Híin ki híballa hoór de, naki añárálla hoór de, hálla hoór de? Tó híanolla buli ar báiyain, añí hotágan hoitó saidde, ó mor báiyain, ó mor murubbi báiyain. Añára kun kella endilla ói giyói, ehón Bangladecor mazé ze obosta gín fúna zar, añára refuji kemor mazé kumore kume. Ó mor báiyain ókkol, onará beggún añára ettefakor mazé tákiyum buli ar acá gorír, ettefakor mazé tákiyum. Ar hás gorí aré, ar Nurul Amin báiye hotá hoódde añárar mazé bicí maincé discussion gorér, dekír. Tó mor báiyain, aijja honó híballa buli ar holla hoódde no hotá iín. Tamam duniyar Rohingya báiyain ze duggún asó, híinolla buli hoódde. Añáttu aijja íba dhaktor buli, mastor buli, honó híbare saidde no. Añáttu lagedde ki híbar hotá gín lagedde mor báiyain, mor murubbi báiyain. Toi añára ehón hás gorí aré, añára Rohingya thaimor dho zibá asé, añára íbare beggúne fosón goró, mor báiyain, ó mor murubbi ól. Añára geng geng no gorí, fathafati no gorí, ettefak ettehador mazé tákibolla buli ar añára acá gorír, ó mor murubbi báiyain. Añára aijjó ki no buzír, añára aijjó ki no buzír mor báiyain, añára hoçé nizor woton hoóde yián ki sis, añára aijjó kiyólla no buzír. Aijja hár kumottú zaga asé, hár kumottú woton asé. Ó mor murubbi báiyain, añára aijja dec bidece e obostár mazé, ítarar lati, útarar lati. Ar hás gorí aré, mor Rohingya báiyain, ar Bangladecor mazé duggún asó, ki dukkót, ki hálotot, ó bazi ókkol, añára dekír. Incállah, onará ettefak ettehador mazé táko, ehón zendilla asó, endilla. Incállah, añárar wotonor mazé, incállah, añára zai faijjum buli aré, incállah. Ummai. Allaye añáráre añárar wotonor mazé loi zai faibó. Añárar wotonor mazé Allaye añáráre loi zai faibó. Ar hás gorí aré, mor Rohingya báiyain, bicí zoruliya hotá. Hár kumottún elóm asé, hár kumottún dec asé, duniyar elóm sára honó, ó báiyain, bicí boro hotá. Ar añára Rohingya elóm zibá niki ehón honó parliamentor mazé háde lak ain goijjé, parliamentor mazé ehón fas óiye. Añára zibá Rohingya fonná zibá niki ehón Bangladecót, hár bibinno zagat, Saudi Arabot, Malaysiat, beggún ehón soler Rohingya fonná. Onará sáde hás gorí aré, añára koumi fonná ibáre elóm hásil goríba buli aré, añí bicí acá gorí. Ar Mokka, Jiddat bicí mehénnot gorér añárar e jamat ibáye, e Rohingya fonnar. Hétolla ó mor murubbi báiyain, elóm hoté bicí boro hotá, hás gorí aré añára Rohingya fonná ibá háde incállah añára rosí dóri táiggum buli aré, añára elóm ibá kaim goijjum buli aré. Toi añára bicí acá gorír, ó bazi ól, mui honó hotá lamba honó hoibálla bicí no somor, mor hotá óilde eddúr. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuhu.